Lenhlanganelo yalibuya lithemba seyinikelele make Khanyisile wakaDlamini lwavele emsakatweni we-channel emaSwati lapha eNebhethani, kwakusho ukuthi uyacela sive simane simsite ngetimpahla nekudla kulandzela kutsi kute lomnakako. Asachaza Xolile wakaDlamini lokuye lenkaphani ubeke kanjena. Siyinhlangano yelabuya lithemba Charity Organization, sithole licingo ukuthi kunamake ngala eBhetani kumathapha lo ngalusito, ukhubatekile, akahlali nabani nabani, so sibone ukuthi asiphathanise lapho singakhona ukuphathanisa khona, sibuye simsite ngale sikhona kumsita ngakho, njengoba ubona nje namhla site netimpahla kanye nekudla lesingamsita ngakho. Ngabe ungathi nje ikakhulu kuletinye tinhlangano letibonako, njengoba nje siyathi ukuthi lini labuye lithemba nicali kwenta lokhu, namhla senikwentile kubantu labanyenti? Singasho ukuthi-ke kuletinye tinhlangano letisibonako senta nangumsebenti longaka, nkosi yami, timane tiphose esivivaneni, nathi sikhone kupha labanye labaswele ngaloku labasipha kona nabo. Siyabonga. Ngingangeta nje kancane, cishe Xolile sowuvete konke. Solo vele siyacela, nkosi yami, etininini site lutfo lesinako, sisuke siphiwe bantfu, sikhone ukuthi siyopha labanye. Solo siyafisa kuchubeka siyopha labanye. Liphupho letfu kokuthi wonke muntu lesimva ukuthi uswele sikhone kufinyelela lapho akhona khona, kepha-ke bantfu labakhonako ukusita basite, siyacela emaSwatini. Ithini inombolo abanganishayela kuyo? 7635 4966. Okay. Bonga esizeni naku nje kudla, timphahla ngidawugcoka, ngidawuswenka nangiyesontfweni. Kudla vele ngidawudla emalanga impela, ngeke ingibulale indlala. Buka kugcwele umshibo, inyama ke mina vele ngingakankosi, ngidawubhovuza inyama nje. Hey, kude indlu iyanetha, indlala yangibulala, nyalo awunawo gcwele kudla. Kanti-ke le nhlanganelo yabuye lithemba ishito ukuthi icela lusito esiveni, kakhulu kulabo labangakhona ukuthi baphosele itshe esivivaneni kulandzela ukuthi bona live lonke basita abantu lekubonelitseka ukuthi banzinzile kude lobasitako. Etindzabeni ti-channel emaSwati, ngiJustice wakaDlamini, ngiseBhethani.